Slavonijom, Slavonijom i srpskom krajinom. Borili se Kordunom i Likom, srpske zemlje ne dadoše nikom. Od komando Milanković Veljka, gde god bili ustaše pobili. Milanković Veljko Svučijaka, to je simbol srpskoga junaka. Kada sukob nasuti krvavi, u Golubić kod Knina se javi. Kapetan ga Dragan pripremio i veštine ratne naučio. Obuku je novu savladao, prnjavorske klinđe formirao. Derventa ođaci, svuda stigli Veljkovi vučjaci. Jasenovac, Pakrac, Okučani, hrabro Veljko srpski narod brani. Oj Tuđmane, Srba se okani, jer bi mogo visiti na grani. Ni Švabo ti pomoći ne može, tako ti je kad se Srbi slože. Od Smrtića, Medara, Trnave, u žestokoj borbi Veljka rane. Gips na nozi i šipke mu teške, zlikovce je tukao bez greške. Najpreče mu bi posle zatvora probijanje čvrstog koridora. S komandantom Momirom Talićem i ministrom Milanom Martićem. Staše preko svojih kučki, na krajinu napadoše mučki. I tu Veljko dođe s vukovima, snažan otpor dade zlotvorima. Od Benkovca i sela Kašića poginulo 5 hrabrih Vučića. Iz ustaškog puškom mitraljeza opet hrabro graniše viteza.